Kalau halo ketik dalam bahasa Mandarin apa? Ni hao. itu dong. Nama saya Joshua. Watashi wa. Itu Jepang. Nama saya Wo Wo de Wata 我的名字 Misa. 名字我的名字叫 Wata Misa Ciao. 我的 Wata 名字 Misa 名字 Misa 叫 Ciao. Joshua。 Joshua. 我 Wo 住在 Cucai. Polytechnic。 Polytechnic. 我 Wo 是 是大学生。是大大师生学生学生先生学生先生masa sing学学学学生生大学生大先生大学生gua Jos 大学生大先生学生生学 dulu 学生学生生很很高兴开心高高兴认识认识 你 你 apa itu sudah itu aja dulu. itu Oke. bye Kok goodbye ulang dari pertama. selesai Cai Chen selesai Cai Chen ciao Cai ciao Cai chai Cap Cai Cai Chen Cece Cai Chen Cece Sayonara Sayonara